Pini Arkoi niphai hini ningkan 2026, nelitum Karbi Honghari Amei ahin pen Karbi Anglong arat lo, Honghari adhorom kerim do-an aphan aphrangsi kardom pajirlo. Alamthe abangke nelitum non kevangji Arkoi tarik nerkep arni dak Chengbong Tharvedi aklam along Karbi Honghari Armung Chingrum Amei Rongkhang LA pulo, dak MLA homosti ke Rongkhang Sukupuri along an nelitum dak meipi kepedo ponji aphansi nelitum ahin pen isi chedang ponlo. Si dak adim ta ladak Tharvedi aklam along lo pen kekim kerang kadokave ta dak non bang tirikam atum ahin pen sikdang ponbomlo. Si halabangso amei along nelitum Karbi Honghari Amei ahin pen kachiningri pon halo je sonsuri akam do pusita la tarik nerkep arni abangke rong ajo ke pine dam asar le do punon, ba karkli kaphi do le do punon, pine penghu pengjan karkli punon, pethar karkli punon do-an ason seta halabangso nerkep arni abangke pangjok ponsi dak itum la Karbi Honghari Armung Chingrum Amei along nangchetongdunji aphansi, nangchetongdun tokji aphan, ne don pen inut kevangli sarpi sarpo kedo-an tame nangtum nangchetongdun tokji aphansi nelitum ahin pen chiningri ponlo. Athema kevang kedam kadokave avarsai abang nelitum ahin pen nangke bor-i ponpo, nangtum along arong tin nang ta kedam vang, dana peleji, laso kedam vang avarsai abang nelitum ahin pen sikdang ponbomlo. Nelitum non amat la niphai nerkep labangso Karbi Honghari Armung Chingrum Amei along aluhi sarpo pen chenglok, aluhi kethe adim aphan kachepha ke jasemet ilitum Karbi akhei kachinghon-ai ilitum arecho do, Karbi Recho ke alangli dak vangvekpo pen laso along ilitum aluhi sarpo poisa abangke jasemet Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphansi nelitum ahin pen chepha pon pen ning thelo alangli halabangso arni kaprek kaprek asai do seta dak vangji ba nangchetongdunvekji pusi non ko nelitum ning chepathe pon. Nen Harsing Bey, pen neli rong asar. Lasi pini ladak Chengbong Tharvedi, Chengbong aklam along non kevangji Arkoi niphai nerkep Karbi Honghari Dhorom Amei pen patiri ponsi ladak karkli kaphi do arat do-an aphan man dak kedam kevang akesiksak akesung dokok na pusi pini arnam ahirjume hangpon. Laso arnam karkli Nokbare sarpo, Aliam sarpo, Than sarpo, lapen Chengbong sarpo, lapen Langkindu sarpo aphansi pini dandi thokjir piponlo. Sitame pini karkli kaphi along bumut bukan kachidi pachenap ave, lapen si karkli mesen, lasi hala niphai nerkep arni bangso amei along ta klar-et klarcher, longri keklar, longpar keklar benthot amei athai klar-etji pusi ning chethe ponlo. Lasi keklem kedam atum an aphan sitame hirjume haijume pidun nangji pu apharman ta nelitum arnam hirjume hai hang-etlo. Lasi alamthe kaprek avelo, bumut bukan ta kachidi pachenap ave apot me-et mesen apot itum amei athai ta ingsam-et klar-et pen chuni pusi ning chethesi neli kadokave karkli kaphi do arat do-an atum aphanta halabangso niphai nerkep arni nangkachetongdunpetji aphan dak tirikam atum kisi kedang atum jo kevangpet kedampet nangji aphan kedo kedam avarsai sitame alangtum pensi nangsi piponpo.